Chini generation o hoksom wngwi tongo, abo hoksom wngwi tongmano bwkhe chwng je ondhokar wngwi tongmano bwkhe. Teibo tongo tini chini. Bubagrano kobogwi yang bwswng phainani bagwi. Tamoni bagwi tini IPFT yakarwi Tipra Motha phainani nangkha? Ang IPFT yakarwi Tipra Motha phaima karse. BJP ba IPFT ba thanghani juk khe se brama sorkar tongmani le. Abo se thangha juk khe tongo se BJP bo IPFT no seja phio, IPFT bo BJP no seja phio khe brang mami akhe tongnai na. Hingke jonogon le jang chama se. Tongthoya, chathoya, nini samung tangthoya, thoya hindi. Aro bagwi chwngno gona khenai phokroi, jatino chini phokroi, bungsono chini phokroi hiye ang le Tipra Motha no kha. Nini mung khai? Ha? Nini mung khai? Sorona Joiria. Khorok bwswk voter tini IPFT BJP yakarwi norok phaikha Tipra Motha o? Chwng 29 voter. Noi family. Haikhe takhuk norok hai tabuk bodol. Bo Tipraland, Tipraland hiye, cha hano chwng bo no chwngno jatino twi sanai mwthangnai hiye. Hino akhe bale hinphio. Akhe twi chukasa thangkhe, mwthai ma tang twi twi thangkhe, uchi lama khlai phaiphio. Hingkhe bono twi chwng asa tongnai. Ar hiye chwng asa maya hiye. Chini bo bwskango chini Maharaja twi dul chwngno 184 jona raja ni yago tabuk bung bai khe 84 ni lai 85. Ei borok chwngno chini jatino, gustino, chini Tiprasano twisa tinangnai bung se, chini bo chwngno se, bo bung se kaham ye, chwngno bono khakchang ye, bono naikhlai ye, bono nahik ye, bini lamano bung samung tangmano hamwi ye, chwngno phai se. Ni bo party yakarwi Tipra Motha khorok bwswk voter phaikha? Tabuk jora chwng khnamani je IPFT ni, BJP ni tongo. Borokno, borokni party no yakarwi Tipra Motha no borok oro juglikha. Abo chwng Tipra Motha ni ongwi chwng borokno bacha. Abo chini oro je tongnai Tipra Motha ni okrarok, borokno ang koio, borok kuno osubida wngya twi, chini pal, chini borokno borok yang yang borok sujuk maya khe bo, sujuk mankha borok phaikha, borokno chwng lamsogo, tai chini Maharaj ni thansa, a message no borok hamjagwi oro phaikha, borok bagwi oro je somorthon khlainai, borokno bo kha kaham rwui, tini borokno chwng lachak. Koi voter phaikha, sir? Nine family, 29 voters. Nine families, 29 voters. Borok khub solid borok, ebong kwcham kwcham, ebong energetic borok. Borok no chwng nugwi chini bwkha bo tongthokjak. Aboni bagwi norokno bo ang koio je norok print media, tai bo je norok je tabuk khaimani, abono kaham khlai rilai wngthung, norokno bo ang kha kaham rio. Thank you.